a Chlic. Tric a Chlic. Helo, helo. Ydy sesiwn Tric a Chlic. Helo, dwi wrth Sam. Helo. Ydych chi'n barod? Ac ydych chi'n cofio? Beth diw? Bôl. Pa sain? Da iawn chi. Beth? Neidio. Pa sain? Pwy? Cath. Pa sain? Beth? Dwedwch chi. Pa sain? Pwy? Elephant. Pa sain? Beth? Clust. Pa sain? C. Da iawn. Y sain heddi ydy G. Beth yw i? Dwedwch ar fy ôl i. G. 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 Gwallt. Y symudiad ydy gwallt. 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 A'r sain ydy G. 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 Da iawn chi. G. Ardderchog. Dwedwch y geiriau yma ar fy ôl i. Gweld. Gêm. Gôl. Gôl. Golchi. Golchi. Da iawn. Mae'n amser syllu ar y ser. Barod? Dyma'r sain. Dyma'r sain wnaethon ni heddi. Pa sain? G. G. B. A. G. Bag. Beth yw e? Bag. B. A. T. Bat. Beth yw e? Bat. Barod? C. A. Th. Cath. C. A. Th. Cath. Cath. P. E. N. Pen. Eto. P. N. Pen. Beth? Pen. Dilynwch y bys. B. A. Th. Bath. B. A. Th. Bath. Bath. Bysedd yn barod? Dyma ni. Beth? Bath. B. A. Th. Pen. P. E. N. Cath. C. A. Th. Bat. B. Di'r bysedd bach na'n barod. Diolch i ni roi cynnig arall arni. Beth? Bat. B. A. T. Beth?
bag. B-a-g. A dyna ni. Dyna ni y cardiau glas wedi gwneud heddi. A welai chi yn y sesiwn nesaf. Tan hynny, pob hwyl, pob hwyl. Yn gwrwnau gwallt yn hir, mae hi'n brydferth ydi wir. Yn gwrwnau gwallt yn hir, mae hi'n brydferth ydi wir. Yn gwrwnau gwallt yn hir, mae hi'n brydferth ydi wir. Yn gwrwnau gwallt yn hir, mae hi'n brydferth ydi wir. Tric a Chlic. Tric a